Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Nah, video kali ini aku bakalan ngajak awakmu kabeh nggawe menu mangan si apa niki. Sebelum itu aja lali like, comment, dan subscribe dan aku semangat gawe konten terus. Oke. Yuk, aku. Hari ini aku bakalan gawe sambal. Ada mentok yang gurih mah. Oke. Ya, penting. Pemandangan di rumah. Jangan lupa like, comment, subscribe ke channelku. Dan nyala gitu. Ayo kaki. Menu dino iki ku nggawe sambal terasi, gorengan tempe, terong. Kuning apa ya? Mari kemon. Nah, iki bahan-bahannya ono bawang putih, bawang merah, cabai, tomat, dan terasi. Nah, iki nggak sambalnya sesuai selera guys. Oke, mari kita goreng.
minyak panas. Cahaya ilahi. Iya sih lemang tempe bape terong nasi. Mari kita makan. Boleh. Terima kasih udah menonton. Jangan lupa like, comment, subscribe.